Today a mi anniversary and a night now. And mi nuh hear from Gracie from morning. Yuh waan tell mi seh Gracie couldn't call mi and wish mi happy anniversary? And today, hear mi and her now. Yuh mean to tell mi seh, Gracie, today a mi anniversary and yuh not even call mi and wish mi Happy a yuh anniversary. Mi nuh even know fi mi, much less even know fi yuh. How mi could fi yuh anniversary and mi nuh know fi mi? Eh? What kind of Yuh call mi and seh yuh know seh a mi anniversary, dat mi nuh memba dat. Gracie. Mi look pon TikTok just a while and see yuh seh this, that, and mi comment under it. Yuh lucky mi even comment. Yuh is a likkle brat. Happy anniversary. Happy anniversary. How yuh drive go? What kind of friend yuh be? A fast yuh waan fast now and nose inna mi business. That's all mi good for. Weh yuh drive go?